ohani bugrani busang butiro deniani yabu khabokek la yabu chokani bagai ko bangla yabu khani sheleng no khibiu achukok shalayan orang jak hasanam layana orang jak hasanam layana Hai di buku kau baksa enai an baksa kemenak no jeng sokomor naina samai tang di ham chang tơi di thang sa henani lam ke talo ke lang thang nai do pa no chini du lưới từ lang na đó pha có mor na ya bo sung no ham jak na ke ben na ni jeng ya a chu wa lang kan ni no kang nai do o lang phai khum bar nai do ni tu ya chule no sunai ro hani bagai kotha ma suinai ro oge thang ya chen no ro ni la no buka thai we ko lo mu ya fa ro oge thang ya chen no ro ni la no buka thai we ko lo mu ya fa ro Hai di buku kau baksa enai an baksa kemenak no jeng sokomor laina Sumai tang de ham chang tơi di tham sa hinani lam ke talo te lang thang nai do pa no chini cho kha ni ani hin la ye sak bai sawarai chalaye sini mum thang re re ko chao ye Good morning kung kaham dato sini prasa dakuk se bukuk sangno sang hai no hai em lai jong lo agar telah tu di pedal yatra at Cabo Bihar no sorry UP Uttar Pradesh sampainya tongkra Delhi ke bis din tonglat deglat si di Brastani
manthai movement kiprasani justice manani bagai sin kiprasani rinang no fiyawnani bagai haimani nake amo takjuna sampanai nake sin kiprasarok joto logiri sanai mabai kubai belai belega hambai digai joto balbaksake sui laini kiprasani manthai manani bagai omo kubangma borok kok sanai no kubangma borok kami kok sanai no baru orang itu saya ini mana ni lagi sini prasani mantai sini prasani binang sistem mana ni saya cuma ni apa nak saya cuma nang nang lagi bed comment final orang kok kiri play mana play di omo prasani jawab ni hai si baru saja tu jawab ni sejo tu prasano ani bukati ang welcome to sayo ID Hansa Singh joto palke sabat lainai color na sigai color tomo jani jamo hamtuma lainai no ya ba dok phano nai thanga ngake color na bat laise dok phani digiti simana sigan almost belakino satu ya phano tu satu do ai phano belakino otto kaligo kali kolom supply tomo but one of the very high six rasani manthune manani bagai dokana ma khainai manthu maya tum ini coba khaina ma thangai ini maya na manai keba coba na siya kari lab kare o coba re maya sab re sakse siya sab o dili pedal yatra pai thango ini ki rasani manthune bagai semua coba na jemput kang tebo kiari khai tebo coba ma khainai Joto nama hambai, aina hai sibut jangan sini, lagi lagi joto nusomo.